Bon bini na Devocional, mi nomber ta Maritza Vulling. Laga nos ban tende i alabá Dios huntu. Mi ta hasié ku e siguiente versíkulonan. Mateo bintiseis, versíkulo diesshete te bintisinku. Riba promé dia di fiesta di Pan sin Zurdeig, Hesus su disipelnan a bin puntr'é, Unda bo ke nos prepará sena di Pesaj pa bo kome? Hesus a bisa nan, Drenta suidat, bai serka tal i tal persona i bis'é, Maestro a bisa, Mi tempu a yega, serka bo mi ta tene sena di Pesaj ku mi disipelnan. E disipelnan a hasi manera Hesus a manda nan i a prepará e sena di Pesaj. Ora a bira nochi, Hesus i su diesdos disipelnan a sinta kome. Miéntras nan tabata kome, Hesus a bisa, Mi ta sigurá boso, un di boso lo traishoná mi. E disipelnan a bira masha verdriet i un tras di otro a kuminsá bis'é, Un ta mi sí no, Señor? Ma Hesus a kontestá nan, Esun ku dòp su pan den skalchi huntu ku mi lo traishoná mi. Sí, manera ta skibí den Skritura, Yu di hende mester bai, ma ai di e hende ku traishon'é! Ta mihó pa e hende ei si nunka e no a nanse mes. Hudas, esun ku a traishon'é, a puntr'é, Por ta mi, Maestro? Hesus a bis'é, Manera bo di. Mateo bintiseis, versíkulo diesshete te bintisinku. Aleluya! Tata Santu danki. Nos ta bin den bo presensia, o Dios, den nòmber di Kristu Hesus. I nos yama bo danki pa ayera, danki pa awe i danki pa mañan. O Dios danki, danki ku nos te ainda te rekordá kon bo ta tin sena ku bo disipelnan. O Señor, yuda nos pa en bèrdat nos ta un disipel di abo, ku nos ta hasi bo boluntat, ku nos ta sigui biba manera abo ke pa nos biba, o Dios. Danki, Tata. Danki pa Kristu Hesus. Danki pa tur loke ku el a siña nos. O Señor, duna nos brio i ánimo pa nos pone nan tambe den práktika. Pa nos no ta tende bo palabra, pero pa nos ta hende ku ta biba bo palabra. Yuda nos, o Dios. Yuda nos. Tin ora nos por hasi algu ku ta afektá nos próhimo, ku nos no ta kompletamente bon. O Dios, tene miserikòrdia ku nos. Tene miserikòrdia ku nos pa nos keda rekto, pa nos keda limpi i pa nos no kai den tentashon. Yuda nos, Tata. Yuda nos. Nos ta pidi den nòmber di Kristu Hesus. Den nòmber di Kristu Hesus nos ta pidi. Amèn. Danki pa skucha i sinti bo liber pa kompartié ku un famia di bo, un amigu, un amistat. Danki!